Nwamba abụọ, two cats. Basic descriptions and questions. Ndewo, this is Yvonne Mbanefo and welcome to Learn Igbo channel. Our lesson for today is Nwamba abụọ, two cats. And today we're going to learn basic descriptions and simple present tense, as well as some question answer patterns. And we're going to use the picture of two cats under a duvet to do this. And some people call duvet comforter. So if duvet sounds strange to you, you might understand comforter or even a blanket. It doesn't matter, just a covering. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Nwamba abụọ nọ n'okpuru duvet. Nwamba abụọ nọ n'okpuru duvet. Nwamba abụọ nọ n'okpuru duvet. Two cats are under the duvet. Duvet a mara mma. Duvet a mara mma. Duvet a mara mma. This duvet is beautiful. Nwamba ndị a na-ezo ezo. Nwamba ndị a na-ezo ezo. These cats are hiding. Lee anya nwamba ndị ahụ. Lee anya nwamba ndị ahụ. Lee anya nwamba ndị ahụ. Look at those cats' eyes. Anya ha dị mbadamba. Anya ha dị mbadamba. Anya ha dị mbadamba. Their eyes are wide. Isi nwamba ndị a na-egosi. Isi nwamba ndị a na-egosi. Isi nwamba ndị a na-egosi. The cats' heads are showing. Nwamba ndị a bi n'ime ụlọ. Nwamba ndị a bi n'ime ụlọ. Nwamba ndị a bi n'ime ụlọ. These cats live indoors. Onye nwe ha na-achọ ha. Onye nwe ha na-achọ ha. Onye nwe ha na-achọ ha. Their owner is looking for them. Ha abụọ yiri ibe ha. Ha abụọ yiri ibe ha. Ha abụọ yiri ibe ha. The two of them look alike. Kedu ebe nwamba ndị ahụ nọ? Kedu ebe nwamba ndị ahụ nọ? Kedu ebe nwamba ndị ahụ nọ? Where are those cats? Ha nọ n'okpuru duvet. Ha nọ n'okpuru duvet. Ha nọ n'okpuru duvet. They are under the duvet.
Ị hụla nwamba ndị ahụ? Ị hụla nwamba ndị ahụ? Ị hụla nwamba ndị ahụ? Have you seen those cats? Ee, ahụla m ha. Ee, ahụla m ha. Ee, ahụla m ha. Yes, I have seen them. Nwamba ndị a na-amasị m. Nwamba ndị a na-amasị m. Nwamba ndị a na-amasị m. I like these cats. By now, you know that nwamba means cat. Some people call it nwolobo, but the more popular name is nwamba. Sometimes you might hear pussy, but it's a bastardized English version of it from pussycat. But it's nwamba. The Igbo name for cat is nwamba. We're going to take a short break while I tell you about our free Igbo Heritage Pack. What if you could explore the richness of Igbo culture every single Tuesday? Whether you're discovering Igbo culture or reconnecting with your heritage, we've got something special for you. So sign up for the Echiche Igbo Newsletter and get our free Heritage Starter Kit instantly. It's packed with printable audio flashcards, documentaries, finger tracing cards, as well as weekly cultural insights. So, join our global community at www.learnibonow.com. Get started with your free Igbo Heritage Kit today. And so we're going back to the phrases we're learning about. These two cats under the duvet. Ha na-ele gị anya. Ha na-ele gị anya. Ha na-ele gị anya. They are looking at you. Nwamba ndị a na-atụ egwu? Nwamba ndị a na-atụ egwu? Nwamba ndị a na-atụ egwu. Are these cats scared? Nwamba ndị a na-ezo onwe ha. Nwamba ndị a na-ezo onwe ha. Nwamba ndị a na-ezo onwe ha. These cats are hiding themselves. Nwamba ndị a na-awụsa ahụ. Nwamba ndị a na-awụsa ahụ. Nwamba ndị a na-awụsa ahụ. These cats are relaxing. Nwamba ndị a bụ ụmụnne. Nwamba ndị a bụ ụmụnne. Nwamba ndị a bụ ụmụnne. These cats are siblings. Gịnị ka nwamba ndị a na-eme? Gịnị ka nwamba ndị a na-eme? Gịnị ka nwamba ndị a na-eme? What are these cats doing? Nwamba ndị a na-arahụ ụra? Nwamba ndị a na-arahụ ụra? Nwamba ndị a na-arahụ ụra? Are these cats sleeping?
Mba, ha mụ anya. Mba, ha mụ anya. Mba, ha mụ anya. No, they are awake. Nwamba ndị a na-ele anya. Nwamba ndị a na-ele anya. Nwamba ndị a na-ele anya. These cats are watching, or you could say these cats are looking. Nwamba ndị a na-ele anya. Nwamba ndị a na-enwe aṅụrị. Nwamba ndị a na-enwe aṅụrị. Nwamba ndị a na-enwe aṅụrị. These cats are having fun. Anya nwamba ndị a na-egbuke egbuke. Anya nwamba ndị a na-egbuke egbuke. Anya nwamba ndị a na-egbuke egbuke. The eyes of these cats are shining or glowing. Anya nwamba ndị a na-egbuke egbuke. Nwamba ndị a na-eche echiche. Nwamba ndị a na-eche echiche. Nwamba ndị a na-eche echiche. These cats are thinking. Nwamba ndị a na-akwado. Nwamba ndị a na-akwado. Nwamba ndị a na-akwado. These cats are preparing or getting ready. Gịnị ka ha na-akwado? Gịnị ka ha na-akwado? Gịnị ka ha na-akwado? What are they preparing for? Ha na-akwado ịpụta. Ha na-akwado ịpụta. Ha na-akwado ịpụta. They are preparing to come out. Ha abụọ na-acha ntụ ntụ, ojii na ọcha. Ha abụọ na-acha ntụ ntụ, ojii na ọcha. Ha abụọ na-acha ntụ ntụ, ojii na ọcha. The two of them are gray, black, and white in color. So ntụ ntụ is gray, ojii is black, and ọcha is white. But when you're saying something like black only, you say ọ na-eji ojii or ọ na-eji nji. But when every other color is ọ na-acha, then you name the color. That brings us to the end of today's video. And one other question. What names would you give these cats if they were given to you, or if these cats belong to you? Kedu aha ị ga-aba nwamba ndị a? What names would you give these cats? Kedu aha ị ga-aba nwamba ndị a? Would you give them Igbo names, or would you give them English names, or Chinese names, or German names? Let us know in the comment section what names you would call these two cats. Komesia. See you in the next video.